twambi noshe ndi umu wa mafuko yeri ndi umu wefuku rimu tena oshi umi wa haya nyaka disinemu kumkoela manta Yesu mwikana umi wa haya nyaka nei kwa ringi na chako ekala muntu ka kutambula na umi wa haya nyaka kasi kukona kwa Yohana chapter 3 verse 16 ashili kwa na mazu nao mukoela umi wa haya nyaka kaka utambulako ilanga zamira oshindika kulonda muntu kumukoela kwa hetu umi wanga wa haya nyaka hikuri chengi mazu cheng wani disinemu kumkoela mukala umi wa haya nyaka hikuri umuntu kutambula umi wa haya nyaka wani hikuri umuntu wakutambula umi wa haya nyaka wani mana tiku mani nemu kumukoela manta Yesu kumukoela o hikufueta mariko hikuela yoma ya chengi wani kumukoela o kuna nemu kumukoela numu kutambula umi wa haya nyaka umi wa haya nyaka kosu kutambula wani kosi muntu orana ngokutambula umi wa haya nyaka wani disi chiri kurenu amvale jami chiri kurenu akwetu anyanya kumukoela manta baya nyiri mbana kurinjila ikwao chengi nawa yaku ya mwiulu kosi kurinjila jinga hii ndina ujieri na shimu nami njila jinga hii dichi chenu kumukolela o injila nawa dinjila nyi kukolela manta Yesu di ina mweke shire hatachi ni muntu wari na kuya kuri zambi kosi chainu mpinji ni muntu kwa kuri zambi haluindi kosi ni muntu kwa kuri zambi anji akuyemba nshimbishi ndi kosi ni muntu kwa kuri zambi akufukamira kulombela Maria kosi langa chinga kwela ngahi kumukoela manta Yesu Kristo ajao kuna mwangadi wafili idi kulusu di wafili kuna kukulusu na wafili wasanguka mwati ya muntu nawe nafuna sanguki kwa ringu muntu wafili chila kujikuri tobola kutia nawe nasanguki kaswa mutia re ne kwa ringu muntu wafili hakusanguka aswa mutia re hinyimwelo kwa wafili hakusanguka hinyimwelo kwa wafili hakusanguka ilanga hini manta Yesu yu manta Yesu nemu kumukoelela yena wahanda ilanga wantu amune kushamana hari antu amu muntu Maria hi muntu neye amashimana Maria mandi mwadi mama ya Yesu Maria kala mama ya Yesu enga mama ya Yesu ilanga dia yari ngonjila kulonda nzambe amwekesele mbukenga chindi kuretu antu mwaneza ne Yesu wenzira maseki tukulu hana hacha kushimuna mazo mawaye kurantu asema mutililili nge mwata Yesu ejile kumaka amulu kuzatukulu mavu kichima mfuele yenu na kumwivulila choma mwanya no mangone tumwana 5 days ambulile mjimbo wa mwaza shikamba mwata Yesu asemukile kuli mutu asemukile ngoma asemukanga yenu atata nenu wa mama nge no songo jami asemukile ngoma asemukile mosena asemukile mwata Yesu kumujimba nge mama asemukile na yenu unaiki apu wa kujila watu kwa mulemeshele koko watu wa mupupwile hashiri jetu watu wa mulinge mamupi kumufwijila wamwengo nge pangana ngolo kesi na fumaze kulusu nge na ngolo kuze kulusu fumako kumange kalonge Yesu kuze kulusa fumine keche muli na mono disinemu kumukoelela mukala umu wa haya nyaka hikuri umu chokutambula umu wa haya nyaka wani